Mutsutsane nawo wonse wonditembelela, mutsutsane nawo wonse wolimbana ndine, mutsutsane nawo wonse wonditembelela, mutsutsane nawo wonse wolimbana ndine. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 12 June 2025, muvi wachiponyeponye, mayesero, dzowawa, dzopweteka, dzokoma zimene timakumana nazo. Believer, lero tifuna tione kukonzeredwa chiwembu, kufuna kuphedwa chifukwa chomtumikira Mulungu. Mayesero. Tikuwerenga buku lija la Machitidwe a Atumwi, chapter number 9, verse number 20. Mawu apamwamba: azunzika mzunziyo. Azunzika mzunziyo, kapena kuti azunzidwa mzunziyo. Tipamasaulira bwinobwino pamenepa. Tiwerenge verse number 20. Ndipo pomwepo musunagoge analalikira Yesu kuti iye ndiye mwana wa Mulungu. Ndipo onse amene adamva adadabwa, nanena, "Suyu iye amene anaononga mu Jerusalemu onse akuyitana pa dzina ili, ndipo wadza kuno kudzatero kuti amuke nawo omangidwa kwa ansembe akulu?" Koma Saulo anakula makamaka mu mphamvu, nadodometsa Ayuda akukhala mDamasiko, nawatsimikizira kuti ameneyo ndi Khristu. Ndipo anapita Ndipo anapita masiku ambiri. Ayuda anapangana kuti amuphe iye, koma chiwembu chawo chidadziwika ndi Saulo, ndipo adamdikiriranso pa zipata usana ndi usiku kuti amuphe. Koma ophunzira ake adamtenga usiku, nampyolesa palinga, namtsitsa ndi mtanga. Atate, ulemelero ndi matamando zipite kwa inu. Inuyo ngodabwisa kwambiri, amene mumatipyoletsa, kutipambanitsa pa mayesero. Tilinso pamaso panu, lankhulani ndipo tidzamva m'dzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano, timaona ife mayesero ongosekedwa. Sudachimwe, anthu kumangokuseka. Sudatukwane, anthu kumangokuseka. Sudapange chilichonse cholakwika, anthu kumangokuseka. Kureku pali ena mmangosekedwa. Muime kutsogolo, atakuuzani MC, "Bwera udzapemphere," Kungoyima kuti tsekani maso tipemphere, anthu kumangokuseka. Ukatha kupemphera ukangoti amen kuti ukakhale pansi, ena kumangoseka, kuchita kutsamirana, kuchita kugonerana. Chimene mukunseka munthuyi, mukunsekeranji? Anapita kokapemphera, ndipo pempherapo amalankhulana ndi Mulungu. Sadalembe proposal yokukupemphani kuti munthandize, koma chimene iyeyi ankapemphera, ankalankhulana ndi mwini moyo, ankamuyamika mwini moyo, ankampempha Mulunguyo kuti akhale nanu mu service yanuyo, ankapempha kupezeka kwa Mulungu pa mpingopo. Now inu mwanza nzanu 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 atangopemphera, inu mwamba kunseka. Why? Maesero, maesero. Wina avine, mukunseka. Maesero. Wina avale dress akuti sikunkhala, sikunkhala 9 nsekeni. Maesero. Ena nkumati mamuna ameneyi ati banja sidzikunkhala nkomwe. Maesero. Wina wina ali pa mthuthumula wake, banja ikha ngati mwina mwache angopachikapo china chake. Maesero. Kumangoseka, kumangoseka. Aimbe nyimbo, mukunseka. Alalikire, mukunseka. Achitire umboni zimene Yesu adanchita pa moyo wake, mukunseka. Why? Ndimafuna ndikulimbikitse, mwana wa Mulungu, usabwerere mbuyo. Dziwanda idzidzi dzongoseka dzilipo dzambiri, moti dzilipo dzambiri mipingomu, kumangoseka. Ena dzili pa gulupu pano, dzimangoseka. Wina lalikire, ayi ayi, sitikumubva mu mfundo. Kumangoseka, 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 koma mudzaona polekera. Ana achinyamata adaseka mtumiki wadazi uyo, wadazi uyo, wadazi Elisa uyo, icho chintala chadazi uyo, icho chintala chadazi. Adayilowerera nkhani, Mulungu adalowerera. Dzimbalangondo ziwiri dzadzikazi zidatuluka. Kochokera dzimbalangondo kosadziwika, zidangotulukira kupwetedza, kudya, kuvulaza, kupha ana 42. Mudzi mudali maliro, ana achipongwe paodzozedwa. Kuseka, kuseka, kuseka idzidzi zimadzutsa dzimbalangondo. Dzulo ndinanena, dzulo, dzulo ndinanena, dzulo ine, enani mukudusa munyengo zopweteka kwambiri. Mwano pa atumiki a Mulungu, kukula mtima pa atumiki a Mulungu, kumangoseka azitumiki a Mulungu. Enanu, enanu dzimbalangondo zidabwera, zidakudyerani banja. Mwano pa atumiki a Mulungu, chipongwe pa odzozedwa. Ena ntchito zanu zidadyedwa, ena thanzi lanu lidadyedwa, ena mtendere wanu udadyedwa, ena utumiki wanu udadyedwa. Mwano, chipongwe, kuseka wodzozedwa, odzozedwa. Believer, Mulungu amakhala side ya ana ake nthawi zonse, nthawi zonse. Pempho langa nali, amene ali ndi utumiki wa uneneri sachedwa kupsa mtima, ndipo akapsa mtima chimene anganenecho chichitika, chichitika, chifukwa ndi mwano, chichitika. Elisa yemwe uyu tsiku lina adafika pamaso pa mfumu njala itakwidzinga mdziko, nakuti, "Amusadandaule, mawa mudya." Ndi chinduna cha mfumu, chinduna cha mfumu chidalankhula mwamwano, "Mene mene tavutikira ndi njalamu, chakudya chimenecho ungachipeze kwani? Anthu angalime lero, anthu angadzale lero, mmera ungakule lero mpaka na chikhwime, mawa anthu akolole, mawa apite kuchigayo, ufa upezeke. Mangonena mawa mudya, mawa mudya, za, za mutu za chamba iti." Atakutsutsa mtumiki, chipongwe sibwino. Mwaona maesero? Ndi Elisa anati, "Mkulu, ndunduna wako, maso ako chakudya mawa uchiona, koma iweyo sudya." And zidachitikadi. Itakwana date yo, bwanja ndi chakudya chapezeka ku misasa ya Alamu. Chinkulu cha makani chichidathamanga patsogolo, mutu kuchita kuyimisa, kuthamanga, kuthamangira konko, mimba atayitsogoza kuti tikadye. Ayiwala kuti dzulo achita chipongwe, achitira mwano mwana wa Mulungu. Baibulo lina kuti atangopeza ufa, mkulu chafuna kayambe katenga thumba, ndiye kuti atsutsane ni mawu a Elisa mtumiki. Malembo anena kuti chidagwa pa khomo pokatenga ufawo, ndipo anthu adachipondaponda, chidafera pompo. And mfumu adaona ndi maso ache kuti chimene chidalankhula mtumiki wa Mulungu chidachitika. Mwano ndi chipongwe, believer, tamvera, Jehova makukantha. Zinthu zina mukukumana nazozi, mudachita mwano, chipongwe patumiki a Mulungu. And ine dzimandikhudza kwambiri. Nthawi zina tikamachita mwano ndi kwatumikiwa, timaoneka ngati madolo, timaoneka ngati odziwa kwambiri, kupanganaso katimu kathu: tiyeni tinchite chipongwe, tiyeni tinenere zakuti, tiyeni timpekere nkhani, tiyeni timuseke, tiyeni tiononge utumiki wake, tiyeni tinene bodza iyi, tiyeni. Koma tamverani, Jehova akayilowerera, aliyense Mulungu ambabada payekha payekha, anthidzimula payekha payekha, amulikita payekha payekha, moti aliyense akumana ndi chikwapu cha payekha payekha. Mudzisamala kwambiri ndi kulimbana ndi amene Mulungu adayitana. Mudzisamala. Ena mukudwala, simukuchira. Iye ndifuna mufufudze moyo wanu. Simudachite mwano inu, simudachite mwano ya. Akhoza kumaoneka mtumiki m'maso mwanu wopepuka kwambiri, akhoza kuoneka m'maso mwanu ngati mbuli bulutu, akhoza kuoneka m'maso mwanu ngati kamwana, akhoza kuoneka m'maso mwanu ngati osauka. Koma ngati mwa iye muli anointing, mwaupalamula mkwiyo wa Mulungu, musweka kupepesapo bi Mulungu amene akusakazani. Chifukwa ena muchigulugulu mmangoseka, muchigulugulu kumangonamizana, muchigulugulu, ah, basi, tiyeni, tiyeni tichoke, tiyeni, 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 tifuna tiononge, tiyeni kumbaliko nkumapangana amene, amene, amene. Tamverani, Jehova ndi amene adamuyitana. Akubabadani, akulikitani, akusakazani yawe, zionongeka and mumva kupweteka mpaka na muzindikire kuti mudachita choipa pa mtumiki. Awa ana adafa. Taonani, Mulungu kuvomereza kupwetetsa ana 42 chifukwa cha mtumiki mmodzi basi. Ana 42 onse adadyedwa. Amalemekeza Mulungu, ana ake amalemekeza, amalemekeza, amalemekeza. Ndiye ukadzuka ndi kachiwanda kako, "Ayi, ine ndifuna ndithane nawo." Itamvera, tamvera, tamvera, usakala wonongeka. Kudziko kuno kuli mayesero, kudziko kuno kuli mayesero, kudziko kuno. I believe tikudalitsika wiki imene. Kuli mayesero kudziko kuno, mayesero, mayesero. Lero, lero tifuna tione mayesero: kuzunzika, kukonzeredwa chiwembu, kufuna ophedwa chifukwa chomtumikira Yawe, mazunzo chifukwa chomtumikira Yawe, kukonzeredwa chiwembu chifukwa chomtumikira Yawe, kufuna kuphedwa chifukwa chomtumikira Yawe. Mwana Mulungu, kuli mazunzo ku dziko kuno, kuli dziwembu ku dziko kuno, atikumbira maenje ku dziko kuno, arikira dzimiyala kutsogolo ku dziko kuno, kuli maufiti ku dziko kuno, anthu atikonzekera kuti atiombere ku dziko kuno, atiopseza kuti atipha ku dziko kuno, kuli dziwembu dzowawa ku dziko kuno, mayesero. Ndikupemphe kuti limbabe nji pamaso pa Mulungu. Ngati umwalire, umwalire ukuntumikirabe. Ngati akuphe, akuphe kuntumikirabe. Usabwerere mbuyo, pitabe chitsogolo polalikira Jesus. Haleluya! Passage tabwerengayi, uyu ndi Paulo yemwe uja Paulo Baibulo agwiritsa ntchito kuti Saulo, ndi yemweyi amene ankapha Khristu. Mkulu uyuyu akangomva anthu akulalikira uku, ankapita konko kumangopha ndi kumangononga. Amachita katenga chikalata ku ofesi. Yaboma mundipatse kalata, ndifuna ndilowere mbali yakuti kuli anthu ena kumeneko kukutchula dza Yesu Yesu, ndifuna ndikaphe. Ankampasa chikalata, pita ukaphe. Moti akapha munthu Sauloyi, kubomako sidali mulandu, chifukwa chakuti adatenga pepala yofuna kupha mpingo, yofuna kuononga mpingo. But tsiku lina ali pa njira yopita ku Damasiko, mwini dziko adamuonekera, Tate adamuonekera, Ambuye wathu Yesu Khristu adamuonekera. Baibulo nakuti kuwala kwakukulu kochokera mmwamba kudawala pa njira yake. Paulo ali ndi asilikali akupita Damasiko kuti akaphe oyera mtima. Kenako kuwala kuti amaonekera, Baibulo nakuti adagwa pansi flat, ndimudachoka mawu, "Saulo, Saulo, undilondalonderanji?" Atali pansi padayankha, "Ndinu yani, Ambuye?" Yesu akuyankha kuti, "Ndine Yesu amene umulondalonda." Akuti pompo mkuluyi maso ache adatseka osaonanso, maso kutseka osaonanso, mpaka nadamulankhula kuti, "Maso ako atseguka, upite, mtumiki wa Mulungu akakupempherere." Mpaka na Mulungu adamulankhula mtumikiyo kuti, "Ukumane naye Saulo." Mtumiki nkumachita mantha, "Ndikumane ndi Saulo? Ndikumane ndi Saulo munthu wophayi? Ndikabwerako ndi moyo? Ndikapempherere mfiti? Ndikabwerako ndi moyo? Cha satanism ngati chimenechi, ndikabwerako ndi moyo?" Believer, akakutuma Mulungu kuti pita ukampempherere wina akuchokera ku nyanja, amakhala kuti Mulunguyo athana naye kale. Iweyo umangofika kungokwanirisa kuti mamba m'maso mwache achoke. Akakutuma Yawe kuti pita ukapempherere mfiti yakuti, usamachite mantha, usamaganize kuti alibe mfiti onga dzulo, chifukwa kumwamba amakhala atamchola nkhongono. Iwe ukangofika umangopemphera kuti mamba am'maso mwache achoke, ayambe kuona ndi diso latsopano. Ndikulankhula china chake kwa wina, muli ndi mantha. Wina wache akapemphedwe mumachita mantha, "Ii, amene uja amatchuka kuti mbasataniki." Koma ngati Mulungu anena kuti pita ukampemphere, amakhala kuti Mulunguyo anthyola kale nkhongono, chaufiticho achigobolagobola, moti chimene chatsala mmenemo ndi khungwe kokha. Mupemphere kuti chaufiti chimalizike. Ndiye mtumiki uja adapita. Pasa chimandisangalatsayi, atafika kumene kuja, masiku 3 adadusa mkulu asakuona Paulo. Akuti atampempherera mopasa kwambiri, ati m'maso mwache mudagwa zinthu mamba zitachoka zimene dzodzo, adali ndi diso latsopano. Baibulo ikunena kuti arango masulidwa, zinthu zitagwa m'maso mwake, atamva voice kuti, "Ndilonderanji?" Malemba amanena kuti kati mukonseka jakuwala kuja adakuona, koma voice yoti, "Saulo, undilonderanji?" adamva yekha. Believer, tamvera, kudziko kuno ampira amangoona kuwala, koma voice samamvayo. Ndimafuna ndikutsimikizireni, okondedwa omvera, kuwala anthu ambiri amakuona, koma mawu amene amamvetsetsa ndi yekhayo amene Mulungu akumfuna. Asilikali, mbava, zigandanga zimene zidali ndi Saulo zidaona kuwala kokha, koma voice nakuti, "Saulo, Saulo," voice yamayitanidweyi adamva ekha ekha Saulo. Moti anyamatawa sadamve voice. Ngati adagwa pansi, adagwa chifukwa chakuwala. Ngati adachita mantha, adachita mantha chifukwa chakuwala. Koma voice yoyitana kuti, "Saulo, Saulo," voice imeneyi adamva yekha. Kukambirana kwa iye ndi Mulungu adamva yekha. Kuteko ukamayitanidwa, akazako samamva. Ukamayitanidwa, abale ako sangamve. Ukamayitanidwa, umamva wekha voice ya Khristu. Anzako sangamve, kumtundu kwako sangamve. Moti ukamachita zimene akuyitanira Yesu, mtundu wako umadabwa, "Why, why?" Ndikunena ndi ena, amuna anu akudabwa nanu, akazi anu akudabwa nanu, kumtundu kwanu akudabwa nanu, chifukwa chakuti voice yamayitanidwe mudamva nokha, abalewo. Sadamve nawo. Kuwalako adaona, koma voice sadamve nawo, sadamve nawo, sadamve nawo. Chifukwa chachali chimodzimodzi sadamve nawo. Chifukwa chache mitima yawo njauhulebe sadamve. Chifukwa chache mitima yawo njoipa yosaka atumiki sadamve. Chifukwa chache mpaka na panobe mitima yawo njouma sadamve voice, sadangona kuwala. Dzozunza idzi, anthu ambiri adzadza mu mpingo sadamve voice, sadangona kuwala. Ndiye malemba anena kuti chifukwa kuti voice adamva yekha, adasintha message, adamba kuwauza anthu, adamba kuwauza anthu zabwino za Yesu. Mukudziwa dziko lidadodoma passage tawerengayi, dziko lidadodoma. Waye uyu amene akapha Khristu lero akunena kuti Khristu timpembedze. Uyu amene ankadana ndi opemphera lero akulalikira za Yesu. Bwanji? Dziko lidadabwa. Ena adanena kuti afuna atipusise, afuna kuti tikayandikira atimange, apite nafe kwa ansembe akatiphe. Ife amene ndiye sitingamtsate, ife amene sitingamkhulupirire. Akhala kupha anthu uyu, akhala kupha abusa uyu, akhala kupha aneneri uyu, lero akunena zoti Yesu ndi Ambuye, lero akunena kuti Yesu ni mfumu. Tadabwa nazo, waya kukamba zimenezi. Haleluya! Imadabwa dziko ukamayima nkwauza kuti Ambuye ngabwino kuchoka kohula. Imadabwa dziko ukamayima nkwauza ena kuchoka kuchigandanga kuti ndatembenuka mtima, Yesu timpembedze. Imadabwa dziko utachoka mu sing'anga, utachoka mu mitala, utachoka mu kusamva. Imadabwa dziko. Dziko idadabwa ndi Paulo ameneyi, ameneyi ngwakupha, ameneyi, ameneyi ngoononga, ameneyi, ameneyi ngosokoneza, waya kukamba zoti timpembedze Yesu. Haleluya! Mayesero amene adakumana nawo koyambirira, adamuukira ndi anzake, adamuukira ndi anzake, atipusisa, atipusisa amene aonanso fajana kuti azunzika mzunziwo. Iye ankazunza anzake, lero chizunzo chija chabwera pa iye. Mayesero, asilikali anzake adati, akuluakulu, asatipusise, tingomupha, timphe, sangatipusise poyerayera pano. Tachoka tonse kuja tikulengeza kuti onse opemphera tithane nawo nawo. Pampano asintha maganizo, akuyamba kunena kuti opemphera wasaphedwe, akuyamba kuwauza anthu muthenga wabwino kuti anthu alape, atembenuke mtima, ampembedze Yesu, chifukwa Paulo ankalalikira Yesu yekha. Za maprotocol achipembedzo adalibirazo ntchito. Zoti usunge ndevu Paulo sadalalikire, zoti udulidwe Paulo sadalalikire, zoti nkhosi mukhale kolona Paulo sadalalikire, zoti udzivala mkanjo woyera Paulo sadazinene, zoti upange izi, upange izi kuti upulumuke, upange chakuti, udzipemphera masana, udzipemphera date yakuti, Paulo sadalalikire. Chimene Paulo ankalalikira, ankalalikira Yesu. Khulupirani Yesu, landirani Yesu, mvetserani Yesu. Amapulumutsa Yesu, amachiritsa Yesu, ndi Mbuye Yesu. Adalalikira Yesu yekha Paulo. Anzache adamuukira, anzache adamkonzera chiwembu, anzache, anzache asilikali sadamve naye bwino. Baibulo ikunena kuti usiku ndi usana, atamva zoti ali mu mzinda muno alowa ndi pachipata, Baibulo nakuti amuna asilikali, mfuti m'manja, nthungo m'manja, kuyika pa geti paja, anthu ambiri, asilikali amifuti yawo, tipha amene, tingopha basi Paulo. Chiwembu chidakonzedwa. Bwanja tinomo asakhalenso ndi moyo, atizunguza, akutidodomesa amene, afe basi, apite basi amene. Baibulo ikunena kuti ophunzira ake amene adamvesa good news ya Paulo atalalikira Yesu yekha, anthu adatembenuka mtima. And adali ndi timu, adali ndi ophunzira ake amene adatembenuza mtima nakhulupirira pa Ambuye Yesu. Malemba anena kuti adadzapeza asilikali pa geti, ophunzira ake akukambirana kuti Paulo afe basi, Paulo tingade pano, ndi akumatuma anthu ena, inu tapita nuku, inu tapita nuku, inu tapita nuku. Baibulo nena kuti ophunzira aja adapangana. adaona no, tiyeni timpulumuse mtumiki, tiyeni timtetezere mtumiki, tiyeni timtetezere daddy wathu amene amatithandiza, tiyeni tiyime naye mtumiki, tiyeni timtchinjirize mtumiki. Akuti adafika kamuza kuti kudziko kuno kuli chiwembu. Ena mwa asilikali ali ndi mifuti ku gate, ena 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 libalala zingwa zili m'manja kuti akumangeni. Kureku mpanda muno, mumzinda muno, kureku muli pwirikiti adani. Now tikupulumuseni, tikupulumuseni. Akuti adapangana mabelieverwa, adapangana oyera mtimawa ndikumtenga Paulo ndikumsenza. Adatenga dengu, believer tamvera, dengu, adatenga dengu ndikumuyika mtumiki Paulo mmene. Believer, kudziko kuno kuli mayesero. Mtumiki wa Jehova kulowa mudengu chifukwa cha chiwembu, chifukwa cha mzimu wa ufiti, mzimu wa uganda ngomene walowa wafuna kupha mtumikiyo. Nawo oyera mtima adapangana, mtumiki talowani mudengu. Baibo ndakuti Paulo adayikidwa mudengu, amuna aja oyera mtima adamusenza Paulo namtulusira kunja kwa mzinda, namtulusira pamwamba pa mpanda, pamwamba pa linga, kunyamula kunyamula mpakana kumkweza palinga, nkutsintsira kunja kwa mpanda. Kenako Paulo akuchoka mudengu ndikudzaponda nthaka. Ulendo, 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 mayesero mwana Mulungu dzikathina timawathawa pogwirisa ntchito miyendo yathu kuthawa. Dzikafika poipa, believer, zithawa chifukwa apangana kuti akuphe, thawa. Dzikafika poipa usaimebe, lola kukwera mudengu, lola kukwera mudengu, akusenze ena akuthawise. Pali chiwembu, pali chiwembu. Mukutha kuona mayesero akuluakulu. Musamaganize mukatumikira Yesu mudzidusa moyera, ayi, ayi. Ndipo ngati mudalandira message imeneyo poyamba, message imeneyo sidafike bwino kwa inuyo, chifukwa ndamvapo ine makuka mamanena kuti ukangolandira Yesu mavuto onse atha, ukangolandira Yesu matenda onse atha, ukangolandira Yesu chipatala sudzagonamo, ukangolandira Yesu umphawi wonse watha. Ayi, ayi, ukangolandira Yesu mpamene mayesero amayamba, chizunzo chimayamba. Koma good news, Ambuye Yesu umakhala nawo mavuto ako, Ambuye Yesu amakulandisa masautso, Ambuye Yesu amakutetezera mayesero. Umadusa mayesero, pena kukanidwa, pena kusekedwa, pena kumenyedwa, pena kuthamangisidwa, pena anthu kuipidwa nawe, pena kukuipisira mbiri, pena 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 kukuchitira zoyipa, kukufunsiranso suti ukatembenuka mtima o anthu onse asiya chigololo. Aa, adzikufunsira, ndiufunani ndibereke nanu mwana, ndiufunani. Thawa, dzikane dzimenedzi, dzikane dzimenedzi, dzikane dzimenedzi, dzikane, dzikane dzimenedzi. Joseph adachita kuthawa, kunsiyira mkanjo, adansiyira mayala mkazi wa Potifa. Kuthawa sikupusa yayi, believer, kuthawa sikupusa yayi. Thawa, ukangumulekelera akuvula thalauza lamene. Thawa, mundimva kaya? Thawa, thawa, thawa. Paulo ayikidwa mmudengu mpaka na kunumphisidwa mpanda kantsitsira side iyo. Thawa, pali chiwembu. Thawa, thawa, thawa. Ena mchombo uli pa mtunda afuna athawe athane nawe. Oh, haleluya! Abwera nthawi yolakwika, abwera nthawi eti nthawi ino nkufuna mtumiki, nthawi ino atatembenuka kale, nthawi yolakwika, sizingatheke. Magenda ku polisi, sizingatheke. Olo maflash onse mwachitawo kudziko kuno kumadziwa ndedzi dzatsikhololodzi. Sidzingatheke. Ndi uyoyo sidzingatheke, ndi ineyo sidzingatheke. Nditakumana kale ndi Yesu nzotsathekanso. Mwachedwa. Adamuyika muntanga. Maesero mtumiki ali muntanga, anthu ena afuna athane naye. Ndimafuna ndinene ndi oyera mtima, nthawi zina tidzitha kuyikana muntanga. Ukamvetsera kuti kuli chiwembu, ukamvetsera kuti anthu akonzeka, ukamvetsera kuti kukuchitika dzibwana, lolani munsenze ndi mbusa wanu, ndi Paulo wanu nsenzeni. Mundimva nanu, ndi Paulo wanu, wina sakuphereni Paulo, ndi Paulo wanu, ndi mphunzitsi wanu. Mwikeni muntanga, nsenzeni pa mitu yanu, nthawiseni ponumphisa mpanda, ndi cholinga chakuti mmawa akuphunzitseni bwino. Kuli mayesero ku dziko kuno, tafufudzani nchifukwa ninji afuna amphe Paulo. Alakwira cha kungotembenuka mtima kokhako kulalikira Yesu ku dziko kuno ndi milandu. Ku dziko kuno ndekuti wapalamula kale. Haleluya! Ndiyamike Ambuye. Inu amene mumatika m'madengu, no mtumiki wa Mulungu, dengu iyi kutinumphisa mipanda, kutinumphisa mipanda. Ku dziko kuno tanamiziridwa, ku dziko kuno tapekeredwa zinkhani, ku dziko kuno anthu atinenera zoyipa zambiri. Ndiyamika Ambuye kuti ena mudati no, teni timuyike mudengu, tinumphise mpanda. Pano zigandanga zija, mfiti zija, maso zili piriwiri, zikuchita manyazi chifukwa kusakasaka Paulo sakumpezayi. Tipemphererane, tichinjirizane, tichinjirizane. Akumfunafuna mtumiki, amkonzera chiwembu mtumiki. Chiwembu china nditi mabodza tonyasa timene mangokambirana. Chenjezo langa nali, akayilowerera Mulungu nkhani, akayilowerera ofesi yakumwamba nkhani, Mulungu ameneyi amalemekeza dzitumiki. Mulungu ameneyi akayilowerera, sindikudziwa kuti banja lanu ikhala bwanji kutsogoloko. Pempho langa nali, dzisiyeni dzolimbana ndi Paulosi, dzisiyeni dzofuna kupha Paulosi, dzisiyeni, dzisiyeni chiwembu chimene mwachikonza, dzisiyeni. Ena makonza chiwembu, chibodza chopanda ntchito kuti munamizire mtumiki, chibodza chopanda ntchito kuti mtasesanzana duse muipa, chibodza chopanda ntchito kuti wina wacha. Tamverani, tamverani, kumwamba alowerera ndipo mwapaderadera, mwapaderadera akakumana ndinu zedi pansi pano mupamva kuwawa, chifukwa Mulungu salola. Atetezerabe Pauloyi, atetezerabe Elisayi, atetezerabe, atetezerabe, ndipo pa inuyo pakhala chopweteka kwambiri. Langizo: bwerera, pepesa, bwerera, pepesa. Njoine Paulo malo molimbana Paulo, bwerera, pepesa. Njoine, njoine Elisa malo mongonseka, bwerera, pepesa. Maesero mtumiki mzanga, ndikukamba ndi wina, dziwembu zikuchita kudzidziwa kuti mayi akuti, mayi akuti, mayi akuti andikonzera chiwembu. Ukuchita kudziwa ndithu kuti kuli ziwembu mumpingo mmene ukutumikira iwe, kuli ziwembu akukonzera amene achoke pano, mbusa amene sitikumfuna, ndiye chiwembucho. Pempho langa nali, pemphera timu imene ukugwirizana nayo. Ena apa mpingopo, ngati mukudziwa kuti anthu ena mbusayo sakumfuna, chonde pempho langa, muyikeni mudengu, muntetezere, chifukwa dzanthu zoyipa zapamene padzi zimupha. Mawa mundilondole. Haleluya! Nkotheka mwina, mwina ndikhala ndikupita ku Lilongwe mawali, ndakakira chifukwa cha pali ziwiri zitatu zotchinga, but tikupembedza Mulungu wabwino, chifukwa timafuna tinyamuke ndi lole yotenga anyamata akuno. Ndinanena pa Jamande, Titenga anyamata okwana 40 tipite nawo ochokera chigawo chino. Koma nawo aboma kuti no, lori isatenge anthuyi. Kangutenga anthu tikanguti takugwirani, tikulandani galimoto. Koma dziko langa, Ambuye ikomere mtima. Pamene azipani akumakwezana ndithu, sakugwiridwa ndi a traffic, akumadusa misewu, akumadusa liyo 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 liyo, emweyo awinaso, liyo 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 liyo, sakuamanga ya. Koma filita yonyamula anthu kupita ku msonkhano ayikana kuti titetezere miyoyo achipaniwa. Ambuye akulankhuleni anzathu muli maofesi amenewa. Nzona ndi lamulo, koma isamapane anthu apita akapempherera dziko. Tiyeni tipempherere dziko la Malawi kuti tikati tikutsata malamulo, tonse tizitsata malamulo, osati awa akwezana mulole ngachipani aduse, awa akwezana mulole akupita kumpira aduse, awa akuimba nyimbo ali mgalimoto abwera posachedwa akuti imani, nzosavomerezeka kukweza anthu, mulipire, tilanda galimotoyi. Malawi ikusweka chisomo. Malamulo amene wadzigwira pena pali. Ndikadakonda message ifike konko. Tikati tikumangana, tidzimangana ndi achipani omwewa. Mwakwezana mulole, kuamanga. Akhristu sakwezana mulole, kuamanganso. Haleluya! Mukudziwa mmene mtimanga ukupwetekera pano. So Ambuye atitsogolera, atithandize. Atate, zikomo. Palembedwa mu zonse tiyamike. Mutitsogolere pa ulendo wa kuLilongwe. Kati nyamuka angati mu minibus, titsogolereni. Malawi ikusowekanso inu. Muitsogolere Malawi, ithandizeni Malawi. Malawi ikusoweka inu Yesu. Mutikomere mtima mwana wanu uyu amene akudusa m'mayesero achiwembu. Ampanganirana kuti amuyipisire mbiri, ampanganirana kuti amuphe, ampanganirana kuti amchitire choyipa. Mtetezereni, msamalireni mu dzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.